Halo, assalamualaikum. Jumpa kembali di channel Pijat Bekam Ali Munir. Kebetulan saya sekarang ada di daerah Rungkut Menanggal, Gang Langgar ya, di tempatnya Mas Farid. Monggo perkenalkan Mas. Nama saya Farid Fauzi. Oke. Rumahnya di Rungkut Menanggal, Jalan Kiai Satari, Gang Langgar. Referensi atau dari Google Mas ya? Ada referensi dari teman kerja. Teman kerja ya. Jadi termasuk bisa suruh ke Pak Ali gitu ya. Nggih. Karena ini butuh pijat sama bekam. Oh, siap. Oke. Ini keluhannya apa Mas Farid? Saya tuh habis batuk lama. Batuknya hampir 1 bulan. Oh, gitu ya. Terus ini tuh agak sakit. Yang sebelah kanan kalau dibuat gini terasa. Jadi- Kalau miring kanan terasa sakit. Jadi Sama ini kalau buat miring tuh oh gitu, noleh agak susah ya. agak susah. Agak berat Sakit ya. lah gitu. Oke. Agak terasa Oke, beda. siap. Untuk bekamnya pernah dulu dari Dulu semenjak- itu pernah sekali, sama sekali tapi sudah Oh, beberapa oke. tahun Jadi yang udah lalu. pernah ya? Iya. Oh, oke. Tapi beberapa tahun yang lalu. Baik pemirsa, mari kita lanjut konten ini.
Penyakit itu ada di darah, Bapak Ibu. Nabi diperintahkan oleh Allah ketika naik ke langit ketujuh, apa kata Allah lewat Sayyidina Jibril, sampaikan ke umatmu, berbekamlah kalian. Maka Ibu berbekam ya. Manfaat bekam untuk kesehatan. 1. Membuang racun, angin, dan kolesterol. Racun, angin, dan kolesterol akan ditarik keluar dengan cara menyedot darah kotor sehingga darah menjadi bersih. 2. Melancarkan peredaran darah. Bekam menyedot darah kotor dan membuat pembuluh darah menjadi lebih kuat. Darah yang tersumbat pun menjadi lancar. 3. Mengatasi kelelahan. Kelelahan yang diakibatkan oleh saraf-saraf yang kaku akan diredamkan dengan terapi bekam, tentunya dibarengi dengan pola istirahat yang cukup. 4. Meredakan nyeri berbagai macam penyakit. Keluhan seperti sakit pinggang, sakit perut, nyeri sendi, sakit gigi, migrain, batuk, dan tekanan darah tinggi bisa disembuhkan dengan melakukan terapi bekam. 5. Memperbaiki sistem kekebalan tubuh. Bekam bermanfaat untuk meningkatkan daya ingat, meningkatkan sistem kekebalan tubuh, dan meningkatkan aktivitas saraf tulang belakang. 6. Menurunkan berat badan. Jaringan lemak juga bisa disedot dari pori-pori tubuh dengan bekam. Adapun target pembekaman adalah titik-titik yang banyak jaringan lemaknya. 7. Menyembuhkan penyakit asma. Asma bisa ditangani dengan metode bekam. Caranya dengan membekam titik-titik yang terhubung dengan paru-paru. Anda perlu melakukan bekam secara rutin untuk hasil yang maksimal. Semoga sehat selalu. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.
bekam full body Nah, betul. dari kaki sampai kepala. Nah, ini hasilnya guys. Nah, Ini hasilnya dapat satu piring ya. satu piring. Nah, nggih, luar biasa nih. Amin. Yang bisa mengeluarkan cuma dengan bekam nih ya. Nggih, nggih. Matur suwun sangat. Nggih, sami-sami Pak. Nggih, mantap ya. Mantap. Miring. Miring mati sama ya. Miring mari kan terus mari. Nah, ini kalau kita kayak cukup. Agak ini. Langsung dijempol kali ini. Krepetan, Kerteknya gimana? kreteknya mantap, Wah, langsung kerotok ya. bunyi. Ini ya. Terus ini rasanya Mas Farid enteng ya? Enteng, nggih. Oke. Baik pemirsa, sebelum konten ini kita tutup, terlebih dahulu saya akan menanyakan kepada Mas Farid tentang hasil pijat bekam Nah, mantap dan terasa lebih ringan. berikan gitu. Nggih, karena apa? Telah dikeluarkan Dikeluarkan. penyakit-penyakitnya. Terus gitu. Tadi batuknya hampir 1 bulan. Iya, saya batuk itu hampir 1 bulan kemarin. Jadi minum banyak obat, sebagainya, terus disarankan untuk bekam. Jadi dalam artian tuh enggak sertifikat dia punya obatnya, pakai Iya. teman mawon ya. Iya. Terus referensi ya. Referensi dari Iya, teman kerja. teman-teman. Amin, mudah-mudahan ini Dan lancar. dikasih langsung kesembuhan sama Allah. Gitu. Amin, amin. Bisa eksis besok kerja lagi. Amin. Oke. Baik pemirsa, kita akhiri konten ini. Mudah-mudahan video ini ada guna dan bermanfaat untuk semua orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.